En este video veremos cómo instalar un servidor de base de datos, en este caso MySQL Server, en una máquina virtual con Linux en la distribución de Ubuntu Server. Veremos primero el esquema de trabajo en el cual instalaremos MySQL Server y cómo es que vamos a realizar una conexión al servidor. Posteriormente, veremos la instalación de MySQL Server en la máquina virtual con Ubuntu Server. Y finalmente, realizaremos una conexión a MySQL Server desde el host con sistema operativo Mac OS Catalina. Esquema de trabajo. En el presente diagrama podemos ver el esquema de trabajo de lo que queremos realizar. Como podemos observar, existe una conexión de tipo Bridge Networking entre la máquina virtual con Ubuntu Server y el host con Mac OS Catalina. A partir de esta comunicación queremos conectar al servidor de base de datos en Ubuntu Server, que en este caso es MySQL Server, desde el host con Mac OS Catalina mediante la herramienta de base de datos dbeaver, la cual es multiplataforma y permite la conexión a base de datos de MySQL, PostgreSQL, entre otras. Pasemos a la instalación de MySQL Server en el sistema operativo Guest, Ubuntu Server. Y seleccionamos nuestra máquina virtual con Ubuntu Server. La iniciamos para comenzar la instalación de MySQL Server. Iniciamos sesión. Y para instalar MySQL Server, ingresamos como superusuario root. Y ejecutamos la siguiente instrucción: apt install MySQL-medio server. Decimos o afirmamos que sí queremos realizar la instalación de todos los paquetes y dependencias que se instalarán para MySQL Server. Y esperamos a que se complete la instalación. En este momento ya está instalado todo lo que tiene que ver con MySQL Server a partir de el comando apt install MySQL-medio server. Lo que debemos de hacer es agregar la dirección IP de nuestra máquina virtual con Ubuntu Server al archivo de configuración de MySQL para que podamos entrar mediante esa dirección IP al servidor de base de datos. Para conocer la dirección IP vamos a ejecutar el comando ifconfig y como podemos ver, la dirección IP que está asignada a nuestra máquina virtual con Ubuntu Server es la dirección 192.168.1.153. Esta dirección IP debemos de agregarla al archivo de configuración en MySQL. Para ir a dicho archivo vamos a abrirlo con nano y el archivo de configuración está en el directorio etc mysql .conf.d mysqld.cnf. Aquí debemos ubicar la instrucción de bind address. Aquí está. Y vamos a agregar aquí nuestra dirección IP del servidor, que es la 192.168.1.153. Una vez que realizamos este cambio, o agregamos, mejor dicho, esta línea, podemos guardar los cambios y salir.
Para verificar que los cambios fueron efectuados, podemos utilizar el comando cat en combinación con el comando more para poder abrir el archivo sin modificaciones y solo visualizar su contenido. Podemos ver aquí en la parte baja que el archivo de configuración de MySQL ya contiene el bind address, que es igual a la dirección IP de nuestro servidor para que podamos acceder mediante esta dirección IP. Ahora, una vez que hicimos este cambio, debemos de reiniciar el servidor de MySQL para que tenga efecto. Eso lo hacemos con la instrucción service MySQL restart. Y ya se reinició el servidor de MySQL. Ahora vamos a crear un usuario para que podamos trabajar con MySQL y para ello vamos a ingresar con el usuario root al servidor. Ya estamos dentro de MySQL. No nos vamos a preocupar en este momento por darle una contraseña al usuario root. Lo que vamos a hacer es crear directamente nuestro usuario con la instrucción create user y nuestro usuario se va a llamar myuser, el cual va a tener acceso a través de cualquier dirección IP de la que se quiera conectar. Y ahora vamos a asignarle un password. Que va a ser el mismo nombre del usuario, myuser. Damos enter y ya creamos nuestro usuario que se llama myuser con la contraseña del mismo nombre, myuser. Ahora vamos a darle privilegios a este usuario para conectarse a cualquier base de datos. También vamos a especificar que no solamente se va a poder conectar a cualquier base de datos en nuestro servidor de MySQL, sino que va a poder conectarse desde cualquier ubicación. Esto lo hacemos con la instrucción grant. Le vamos a dar todos los permisos o todos los privilegios. Sobre todas las bases de datos, incluyendo todas las tablas, al usuario que creamos como myuser, el cual se puede conectar desde cualquier lugar. Y listo, ya tenemos creado nuestro usuario con el cual podemos conectarnos a nuestro servidor de MySQL y también ya tenemos habilitado el servidor para que nos conectemos a través de la dirección IP del mismo. Ahora nos queda probar la conexión desde la máquina host, que es o que tiene el sistema operativo Mac OS Catalina. Bueno, una vez que ya tenemos, como mencioné hace un momento, nuestro servidor configurado en MySQL y que tenemos nuestro usuario para intentar conectarnos al servidor, vamos a utilizar en el sistema operativo host, que es Mac OS Catalina, la aplicación que se llama dbeaver. Esta aplicación es multiplataforma, como lo mencioné más antes, y nos permite conectarnos a bases de datos de tipo MySQL, PostgreSQL, SQLite
y otras más, es multiplataforma y vamos a crear una conexión a partir de esta aplicación de dbeaver para ver si nos podemos conectar con lo que ya tenemos instalado en MySQL Server en nuestro servidor de Ubuntu Server. Voy a dar clic derecho, vamos a crear una nueva conexión y vamos a elegir una nueva conexión para MySQL desde la versión 8 superior. Para realizar la conexión, en lugar del localhost, necesito colocar aquí la dirección IP de nuestro servidor, que es la dirección 192.168.1.153. El puerto es el puerto por default de comunicación con MySQL, ese no lo movemos. No nos vamos a conectar a una base de datos en particular, sino simplemente al servidor en sí. Y vamos a ocupar nuestro usuario que creamos, cuyo nombre es myuser, y su contraseña también es myuser. Y en los driver properties vamos a agregar una propiedad que se llama allow public key retrieval y vamos a agregarle el valor de true para que permita hacer la autenticación de manera correcta en el servidor. Vamos a dar en test connection y como podemos ver ya realizamos la conexión desde dbeaver con el servidor de MySQL, en donde dice que el servidor está conectado con MySQL 8.020 sobre Ubuntu 20.04. Aquí nos da los detalles del conector que está utilizando para dbeaver, el conector que está utilizando dbeaver para conectarse a MySQL Server, y la conexión se realizó en 30 milisegundos. Esto quiere decir que la conexión a la base de datos o al servidor de base de datos está lista y damos en Finish y con esto ya tenemos nuestra conexión desde nuestra máquina host con Mac OS Catalina a partir de dbeaver hacia nuestro servidor de Ubuntu Server con MySQL Server. Y vamos a generar una instrucción de SQL, por lo que vamos a utilizar el SQL Editor para hacer un script. Aquí ya aparece que estamos trabajando en un script para MySQL 8 o superior, que está conectado en la dirección IP 192.168.1.153. Y lo que voy a hacer es crear una base de datos de prueba para ejemplificar cómo es de que sí estamos conectados. Voy a ejecutar un create database y mi base de datos se va a llamar test. Ejecuto la sentencia SQL y podemos ver que tuvimos éxito en la ejecución. Y si nos vamos al servidor y ejecuto la sentencia show databases, podemos ver cómo ya está agregada, aparte de la base de datos de Information Schema, MySQL Performance Schema, SYST, ya aparece la base de datos test. Puedo crear aquí otra base de datos para ver que realmente la estoy creando. Otro create database prueba. Ahora en este caso ejecuto la sentencia y si regreso al servidor y ejecuto nuevamente la sentencia show databases, podemos ver que ya se agregó la base de datos prueba. Esto es solamente para ejemplificar cómo ya estamos conectados a partir de dbeaver en Mac OS. Ya estamos conectados en el servidor de base de datos de MySQL Server, el cual está instalado en Ubuntu Server. Lo que sigue ahora es ver cómo podemos utilizar este mismo esquema de trabajo, pero con PostgreSQL. Gracias por su atención, espero que este video les haya gustado y sea de ayuda para que puedan conectarse a MySQL Server instalado en una máquina virtual con Linux.